א גוט מארגן, א גוט מארגן דינסטאג פרשת ויגש. היינט איז מיין בוקר שטימע גאר שטארק, וועגן איך בין היפש פארקילט. ואתכם הסליחה, און איך בעט ענק איתכם הסליחה, געווארן היפש פארקילט אין די לעצטע פאר שעה, די לעצטע פאר טאג. אבער נישט קיין חילוק, rain or shine, cold or hot, חק איז אין די house, מ'גייט לערנען חק ווייטער. שכוח פאר אלע feedback פון מענטשן וואס האבן מיך געשיקט. סיי פאריגע וואך ווען בית שמאי און בית הלל זענען זיך צוזאמגעקומען האב איך באקומען אסאך מענטשן וואס האבן מיך געזאגט אז ניין, עס קומט נישט אזוי, דאס מיינט צו זאגן אז אסאך מענטשן הערן עס צו. איך האב הנאה צו הערן. מענטשן האבן מיך געפרעגט וועגן דעם שבת אין בית קייל וואס איך האב געווען אין מאיר שפירא, געווען דארט אויף שבת, ס'איז ארויסגעקומען א שיינעם מחזור, א שיינעם זמירות דארטן אויף שבת, האבן זיי געברענגט דעם צייטונג אויסשניט פון יענע יאר פון 99 יאר צוריק, וויאזוי מען פארציילט דארטן אז ר' מאיר שפירא וועט זיין אויף שבת חנוכה אין בית קייל. דער גאון וועט ריידן פרייטאג נאכט אכט אור און שבת פרי בעפאר מוסף. דער פיעטריקאווער גאון און פוילישער סיים דעפוטאט ר' מאיר שפירא שליטא, שבת חנוכה פרשת מקץ צו דאווענען ביי אונז אין שול. עס איז געווען דארטן, האב איך געוואלט ברענגען דא אהער, ווי אויך באשרייבט עס אזוי שיין אלע טישן אין בארא פארק וואס געפינט זיך יעדע וואך, בורשטינער רבי, מיין רבי, באבוב, קאסוב, לעלוב, סטוטשין, סקאליע, וויזשניץ, רחמסטריווקא, טשערנאבל, קלויזענבורג, באבוב, אמונת ישראל, סקולען, סטוטשין, סקווער, סערדאהעל, כ'קען עס איבערזאגן נאכאמאל, מ'זאל פארשטיין יעדער איינער האט זיך זיינס, עס איז זייער שיין. און האט מיך איינער געשיקט א מדרש, אויף דעם וואס איך האב נעכטן גערעדט וועגן דעם יונה, האט ער מיך אראפגעברענגט א מדרש וואס שטייט דארטן, אמר רבי יצחק, אמר להם הקדוש ברוך הוא דוגמא שלך דומה ליונה, מי שמבקש ליקח חיטין אומר לחברו הראיני דוגמא שלהם, אף אז דוגמא שלך דומה ליונה. כיצד כשהיה נח בתיבה מה כתיב, וישלח את היונה ותבא אליו לעת ערב, אמר להם הקדוש ברוך הוא מה היונה הביא אורה לעולם, אזוי ווי די יונה ברענגט ליכטיגקייט פאר די וועלט, אף אתם שנמשלתם ליונה הביאו זית והדליקו לפני, שנאמר ואתה תצוה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית. און נאכדעם האב איך באקומען נאך איינס א זייער שיינע feedback. אבער פארדעם לאמיר גיין מיטן גורל, יא? אדער גורל לאמיר גיין גלייך נאך די מעשה. כ'האב באקומען, נאכדעם וואס כ'האב גערעדט וועגן די מונקאטשער רב, און וואס ער האט אויפגעטון דארטן, האב איך באקומען זייער אסאך feedback. און איינע פון די feedback איז געווען אז כ'האב נישט געוואוסט ער האט געראטעוועט אידן. וויאזוי האט ער געקענט ראטעווען אידן? ער איז דאך געווען א פוילישער בירגער, מ'האט אים פארכאפט דארטן אין קאמעניץ. האב איך אנגעהויבן אביסל נאכצוקוקן מער וואס הייסט וויאזוי טאקע האט ער געראטעוועט. און אזוי ביינער לביינער האט מיך איינער אריינגעשיקט א שטיקל וואס האט מיך ממש צולאזט, כ'האב שוין אמאל געהערט יארן צוריק. אבער ס'האט אינטערעסאנטע זאך איז אז ס'האט צו טון מיט ר' ברוכ'ל און ס'האט צו טון מיטן חק לישראל. האב איך געפיגערט איך מוז דאס אראפברענגען און share ן מיטן גאנצן ציבור. איז א איד וואס איז געווען א חזן, וואס האט געהייסן משה'לע דער זינגער. ער האט געהייסן משה'לע קרויס און ער איז געווען א חזן. ער איז געבוירן אין מונקאטש און איז אויפגעוואקסן דארטן אונטער מנחת אלעזר און שפעטער אונטער מונקאטשער רב ר' ברוכ'ל. און ער פארציילט וויאזוי ער איז געראטעוועט געווארן, וויאזוי ער האט, ער מיטן חוסטער רב האבן ערלעדיגט מיט א חק לישראל צו ראטעווען טויזענטער מענטשן מיטן דורך דורך ר' ברוכ'ל. און ער האט געלעבט ביז ממש לעצטנס, ער איז אוועק פאריאר, ער איז געווען הונדערט יאר אלט. ער איז געראטעוועט געווארן דורך דעם וואס ער האט געזינגען, די נאציס האבן אים כמעט געהארגעט. נאר אזוי האט מען אים געפרעגט וואס טוסטו? זאגט ער ער זינגט, לאמיך הערן עפעס. יא, 2025. אביסל פארדעם, יא, אביסל פארדעם. ממש לעצטנס אוועק, אפאר חדשים צוריק. געווען 100 יאר אלט. די נאציס האבן געבעטן ער זאל זינגען. און ער האט זיך גענומען זינגען, און ער זאגט, ער האט געזען די נאצי וויינט. ער האט נישט געקענט גלייבן אז א נאצי קען וויינען. און ס'האט למעשה האט ער אים גע spare ט his life, האט אים געראטעוועט זיין לעבן. און ער פארציילט זיין זיינע לעבנס ביאגראפיע באריכות, אבער איך וויל דאס אראפשפילן דא, אז אלע זאלן קענען מיטהאלטן דאס. כ'האב געבעטן די טעגליכע זאל עס אריינלייגן געהעריג. מונקאטשער רב, ר' פנחס אלעזר, he had a son-in-law ר' ברוכ'ל ראבינאוויטש. When I arrived in Khust and I'm sitting with the רב, comes in a שיכור and he said, Rabbi, I have very bad news. מונקאטשער רב איז ביי די train, ר' ברוכ'ל, מיט his son, they go to Kamenets Podolsk, and from there nobody came back alive. We must do something to save him. The רב said to one of the בחורים to go and call the bookbinder. And א יוש מיט א שטריימל און בעקישע, און comes, רבי, שבת, מוקצה, יא, I take the עבירה, פיקוח נפש, here איז א חק לישראל, די רב took out א חק לישראל, און put in in the two sides 500 dollars, and make it so that it shall not be recognized that it was opened, and we sent this to the רב. Okay, I go there, and I begin, Rav Rabinovich, the Boruchel, Chief Rabbi of Munkach. No, nothing, nothing. וואסער, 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 screaming, crying, the people never וואסער. They want never to drink water. Till I arrived at the last train, 60 wagonen, till the last train. And the רב stands there with the שטריימל and kaftan. Moishele, Moishele, Moishele. And I'm going there, jumping out of the train and give him the hawk and tell him there is $1,000. He shall know and shall use it. And I said, Rebbe, I must go. I don't want to go to Kamenets Podolsk. And I stand by the door. I have one question, Rebbe. What is the Ribbono Shel Olam? Why does he need so much Kiddush Hashem? And he says to me, Moishele, there is no Kiddush Hashem. They are Kedoshim. They are holy. But Kiddush Hashem is only when you have a breira, when you have a choice. You know, Moishele, when it will be Kiddush Hashem? After the war, when you will remain alive, you will keep Shabbos, you will eat kosher, you will be a Jew, be like a Jew to be. This will be Kiddush Hashem. And this story brought me back to Yiddishkeit. וואס איז א קידוש השם? נישט ווען נאציס הרג'נען אידן. קידוש השם איז ווען נאך נאציס הרג'נען אידן זעצן זיך אידן און לערנען חק. ווען מען זיצט און מען לערנט נאכדעם וואס מען גייט דורך שוועריקייטן. Unbelievable. יוסף הצדיק וואלט געקענט האבן אלע תירוצים. ווער קען זאגן וואס דארף איך, וואס פעלט מיר אויס די גאנצע זאך? ס'איז נאך נישט געווען דעמאלטס אידישקייט. ס'איז געווען א משפחה, לאמיך האבן די משפחה האט מיך גערודפ'ט און געפייניגט, מיך ארויסגעווארפן. איך בין דא ביי פרעה בין איך א קעניג, לאמיך ווערן א מצרי. ניין, שטייט דארט און איז געזיצן עקסטער און געגעסן זיין עסנס. ער האט זיך געהאלטן שטארק מיט זיינע עברי'זם, וואס whatever ס'איז געווען דעמאלטס. כי ירא אלקים, האט מורא פונעם אייבערשטן. און דאס איז די גרעסטע יסוד אז כ'געדענק כ'האב געטראפן אמאל איינער וואס האלט שוין נישט קיין שבת, און האט מיך אנגעהויבן צו פארציילן וואס איז געשען וואס מ'האט געטון מיט אים נעבעך. אבער כ'האב אים געזאגט שבת האט עס נישט געטון פאר דיך. יענער וואס האט עס געטון איז א רשע מרושע. שבת האט דיך גארנישט געטון. יעצט די ערשטע מאל געהערט. וואס ביסטו ברוגז אויף שבת? שבת איז דא פאר דיך א מתנה. מען כאפט נישט אסאך מאל, מען איז אזוי אנגעווייטאגט, אבער מען גייט, אזוי ווי האט ער געזאגט וואס די עכטע קידוש השם איז, נאכן אוועק גיין, נאכן אוועק כאפן די אלע זאכן, נאכן דורך מאכן אזויפיל זאכן אויף זיך, און אנגיין ווייטער, דאס איז א קידוש השם. און נאכנישט? ס'איז נישטא קיין געווינער? זישע שניצלער! Wow! דאס איז א טשאבער אייניקל! איי וועסטו פרעגן וועלכע? כ'האב אראפגעשריבן די last four digits פון אים, איר לאזן זיך אלע זישע שניצלערס קודם כל זיין יעצט דערשראקן אין דאס, כ'האב עס אראפגעשריבן די last digits, און און מ'וועט שוין באלד זען. טשאבער אייניקל זישע שניצלער איז א אייניקל פון רבי ר' זישע שניצלער וואס איז געווען א מלמד אין סאטמאר, אסאך אידן זענען געווען זיינע תלמידים, וואס רבי זישע איז געווען א זון פון טשאבער רב. Okay, מזל טוב רבי זישע, און זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן וואס ער טוט ווייטער. לאמיר אריינגיין יעצט אין דעם חומש. ויגש יום שלישי, מיר האלטן ויגש מ ד פסוק כ ח, ויצא האחד מאתי, דא האלט ער אינמיטן פארציילן אז יהודה פארציילט פאר יוסף'ן זיין life history און פארוואס פון ווי ער קומט דא, פארוואס דאס גייט נישט גיין ווייטער אזוי, דאס דאס דארפסט פארשטיין די context פון די story, ויצא האחד מאתי און איינער איז ארויס פון מיך, ואומר און איך האב געזאגט אין מיין הארצן אך טרף טורף, ס'איז נאר פארצוקט געווארן ולא ראיתיו עד הנה און איך האב נישט געזען ביז יעצט. אזוי האט יעקב אבינו פארציילט פאר יהודה, יהודה פארציילט איבער וואס יעקב האט געזאגט, און ופק חד מלבושי ואמרת ברם מקטל קטיל ולא חזיתי עד כאן, ולקחתם גם את זה, און אויב איר וועט נעמען אויך דעם קינד מעם פני פון פאר מיר וקרהו אסון, און עס וועט חס ושלום פאסירן א אומגליק, והורדתם את אבותי וועט איר מיך אראפנידערן מיין עלטערן ברעה שאולה, מיט א שלעכטסקייט אין גריב אריין, איך וועל אריינשטארבן, איך וועל שוין נישט האבן גארנישט, איך וועל שוין אלע דריי פארלירן. אזוי ווי רשי זאגט, ואם ימות זה דומה אלי ששלושתן מתו ביום אחד, ואת תדברין אף ית דיין מן קדמי ויראני מותו וסחטן ית סבתי בבשתו לשאול. פסוק ל' ועתה און יעצט קבוע אל עבדך אבי, ווען איך וועל יעצט קומען צו מיין צו דיין קנעכט מיין טאטן, והנער איננו אתנו, און דאס קינד, דאס יונג איז נישט מיט אונז, ובנפשו קשורה בנפשו, און דעם טאטנ'ס זעהל איז געקניפט און געבינדן מיט דעם קינד'ס, מיט דיין זון. איך אנקום מייסד לבית עבדך אבא, ויליימר עשוי אמונה בנפשי חביב עלי כנפשי. פסוק ל' א' והיה און ס'וועט זיין כראות אז ער וועט זען כי אינו נער, אז דאס קינד איז נישט דא און ומת, ער וועט גלייך שטארבן. והורידו עבדיך את שיבת עבדך. עס וועט אויסקומען אז דיין קנעכט וועלן דורך דעם אראפנידערן את שיבת עבדך אבינו, די אלטקייט פון דיין קנעכט אונזער טאטע, ביגון שאולה, אין טרויער פון פינסטערן גריב אריין. ויהי כד יחזור אל אל אמו וימות, ויחזן עבדך את שיבת עבדך אבינו בדבנו לשאול. כי עבדך. איי וועסטו פרעגן פארוואס שטעל איך מיך יעצט דא, ווי קום איך, פארוואס שטיי איך יעצט דא? כי עבדך ערב את הנער, איך האב גענומען responsibility, איך בין געווארן א ערב, איך האב גענומען ערבות אויף דעם קינד נאר אמו פון מיין טאטן, לאמר אזוי צו זאגן, אם לא אביאנו אליך, איך וועל אים נישט צוריק ברענגען וחטאתי לאבי כל הימים, איך וועל זיין זינדיג פאר מיין טאטן אין אלע טעג. אזוי ווי רשי זאגט, אני נתקשרתי בקשר חזק לי זמני בבית עולמות. פרעגט מיך פארוואס בין איך שטעל מיך דא אפאר, איך פלעג איך בין שוין געווען אמאל פארדעם, I messed up already once, אבער דאס מאל האב איך מיך אונטערגענומען, איך וועל מיך מנדב זיין פון ביידע וועלטן, זאל זיין וואס זאל זיין, איך וועל אריינקומען דא, and איך לאז דאס נישט צו. פארזעצונג אם ירצה השם מארגן. זאגט דער נביא יחזקאל ווייטער, אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אים, זאלסט צאמנעמען די צוויי שטעקענעס, און זיי וועלן פרעגן פארוואס, עס זאל זאגן אז מען גייט צאמנעמען, עס וועט נאך זיין צוריק, כ'גיי ענק נאך צאמנעמען פון אלע פעלקער, און מאכן פאר איין פאלק אין ארץ ישראל, אונטער איין קעניג, אונטער איין פאסטוכער. וישבו על הארץ, און זיי וועלן זיך באזעצן אויפן לאנד, ס'וועט זיין די מצוות פון ישוב הארץ, מ'וועט זיך אראפזעצן און באוואוינען דאס לאנד, אשר נתתי לעבדי ליעקב, וואס איך האב געגעבן פאר מיין קנעכט פאר יעקב, וואס עפעס דווקא זאגט ער יעקב, זאגט נישט לאברהם ליצחק, נאר אברהם האט געהאט צוויי קינדער, יצחק און ישמעאל, so ס'איז נישט געווען אינגאנצן פאר אברהם, ווייל יצחק האט געהאט אויך צוויי קינדער, יעקב האבן אלע קינדער שוין באלאנגט צו דעם לאנד, און אים רופט ער עס אן לעבדי ליעקב, דאס איז איין פשט, נאך א פשט האב איך געהערט אז יעקב, וואס האב איך עס געשריבן דא? כ'דענק שוין נישט. איצט דא אסאך פשטים פארוואס דווקא יעקב. אשר ישבו בה אבותיכם, וואס זיינע עלטערן האבן זענען געזיצן דארט וישבו עליה, און זיי האבן זיך, זיי האבן, וישבו עליה, און זיי וועלן זיצן אויף דעם לאנד המה ובניהם זיי און זייערע קינדער ובני בניהם און זייער קינדס קינדער עד עולם ביז אייביג. רעדט מען שוין פון היינט פון אונז. משיח וועט קומען יעצט. ודוד עבדי און מיין קנעכט דוד נשיא להם וועט זיין א האר פאר זיי לעולם פאר אייביג, דאס טייטש משיח וועט אייביג זיין משיח בן דוד, עס וועט נישט זיין קיין צווייטער, דאס טייטש עס וועט קומען פון דוד המלך. וכרתי להם ברית שלום און איך וועל שליסן מיט זיי א בונד פון שלום, עס וועט זיין עכטע peace, ברית עולם יהיה אותם, אן אייביגע בונד וועט עס זיין מיט זיי, ונתתים והרביתי אותם, איך וועל זיי געבן. און זיי וועלן פארמערן אויף זיי, אויף זיי, אויף די, אויף זייער פלאץ דארטן, ונתתי און איך וועל לייגן את מקדשי, מיין בית המקדש בתוכם, צווישן זיי, לעולם, און זיי בלייבן אויף אייביג, והיה משכני עליהם, און די רואונג פון מיין שכינה וועט זיין אויף זיי, והייתי להם לאלוקים, און איך וועל זיין פאר זיי פאר א גאט, והמה יהיו לי לעם, און זיי וועלן זיין פאר מיך פאר א פאלק, וידעו הגוים, און די גוים וועלן וויסן כי אני ה', אז איך בין דער אייבערשטער מקדש את ישראל. איך הייליג די אידן בהיות מקדשי בתוכם לעולם, מיט דעם וואס מיין בית המקדש וועט זיין צווישן זיי אויף אייביג, וועלן מענטשן וויסן, און די גוים וועלן וויסן מיט דורך דעם אז מיין שכינה רוהט דארטן, און איך וועל בלייבן דארט פאר אייביג, אז וועלן זיי זען אז מען האט געבויט די בית המקדש, וועט עס זיין פאר זיי זאלן פארשטיין וואס דא גייט פאר. ותוכם לעולם ברוך. בעצם דא ענדיגט זיך שוין די הפטורה פון די וואך, נאר אין חק איז די, טאמער ענדיגט עס זיך פריער, לערנט מען נאך אפאר פסוקים פאר די נעקסטע טאג צוויי וואס איז קומען נאכדעם אין נביא. אבער בעצם האט זיך שוין געענדיגט די הפטורה יעצט דא. הייבט זיך אן ווייטער קאפיטל ל"ח, ויהי דבר ה' אלי לאמר. ס'איז געווען די ווארט פונעם אייבערשטן צו מיר, לאמר אזוי צו זאגן. און מ'וועט זען מארגן וואס איז געווען די תוצאה. יעצט גייען מיר אריין צו סיבים, משלי. שלמה המלך ווייטער רעדט דא וועגן דעם צדיק און די רשע. דער צדיק ווען ער הערט אויס מוסר רייד און ער מערט נישט מיט איבעריגע רייד, און זיין רייכקייט אין תורה איז פאר אים אזוי ווי א שוץ און א שטארקייט. אלע זיינע מעשים ברענגען אים נאר real life, עכטע לעבן, חיינו, אבער רשעים, וועלכע זענען ארעם אין תורה, און זיי חנפ'ענען און זינדיגן זיך מיט זייער, זינדיגן מיט זייערע רייד, זייערע טעג ווערן קלענער, און דאס איז זייער בראך, זייערע עכטע טעג ווערן קלענער. הון עשיר קרית עזו, די פארמעגן פונעם רייכן איז א רייכן, א רייכן מיינט מען, זאגט רש"י, בתורה, אין תורה. אדער אנדערע טייטשן, סתם א רייכע מענטש, הון עשיר קרית עזו, די פארמעגן איז איז ווי זיין באפעסטיגט שטאט, האט געלט, קען ער מיט דעם טון צדקה, קען ער קען טון אויפטון אסאך מצוות. מחטאת דלים רישם, די ארעמע, די בראך פון די ארעמע איז זייער ארעמקייט אין תורה. פעולת צדיק לחיים, די טוענגען פון צדיק, די פעולות פון די צדיק ברענגט צו לעבן, so אלע זייערע מצוות, אלע זייערע זאכן וואס זיי טוען, ברענגט צו צו אמת'דיג לעבן, תבואת רשע לחטאת, די פרוכט פון רשע איז איז די זינד. און די מדרש אגדה זאגט אז די צדיק גייט ארויף אויף שלמה, און די רשע גייט ארויף אויף מנשה וואס האט אריינגעברענגט א צלם אין היכל. סאו מיינט עס צו זאגן פעולת צדיק לחיים, די שלמה המלך האט געטון, געבויט די בית המקדש, איז געווען וואס האט געברענגט אז מען זאל קענען דארט ברענגען קרבנות צו פארצייען די זינד פון די אידן, וואס דאס ברענגט צו צו לעבן. און די דרשה איז געווען מנשה וואס האט אריינגעברענגט די צלם אין היכל, און דאס האט געברענגט צו זינד. אורח לחיים שומר מוסר. דער וועג צום לעבן איז מיט דעם וואס מען היט די שטראף-רייד, ועוזב תוכחות מטעה, דער וואס פארלאזט די שטראף-רייד, ער פארבלאנדזשעט און מאכט אויך אנדערע בלאנדזשען. מכסה שנאה שפתי שקר, עס באהאלט די שנאה, דער האט פאלשע ליפן, ומוצא דיבה הוא כסיל. דער וואס ברענגט מען זאל נאר רעדן שלעכטס אויף זיין חבר, עס איז א נאר. ברוב דברים לא יחדל פשע, נאך אסאך רעדן סתם פלאפלען ווערט נישט פארמיטן קיין זינד, ווייל עס קומט אויס אז מען רעדט אזויפיל אז מען קומט נישט צו אז מען זאל נישט מען זאל נישט אריינברענגען קיין זינד, אבער וחושך שפתיו משכיל, דער וואס האלט אפ זיינע ליפן פון רעדן, סייג לחכמה שתיקה, דער איז א קלוגער. זאגט די הייליגע משנה, יבמות, פרק י א, דאס גייען מיר לערנען יעצט, אוה. וויפיל? זיבן משנה'ס. disclaimer, כ'האב נישט געהאט קיין צייט זיך צו פארקוקן געהעריג, ברוך השם יעצט חנוכה בין איך געווען busy יעדן טאג, ממש פון צופרי ביז ביינאכט, כמעט נישט געשלאפן, און כאטש איך האב מיך פארגעקוקט אביסל נאר הערנדיג, האב איך נישט געהאט קיין chance געהעריג אריינצוקוקן אינעווייניג, so ואתכם הסליחה, און פאר די אלע וואס זענען וואס ווילן עס פארשטיין קלארער זאלן אריינקוקן אינעווייניג און לערנען די חברותא, אבער זאל מען לערנען די אותיות משניות וואס מיט דעם האט מען גרויסע כוחות צו זיין לעילוי נשמת אלע צדיקים און זעקס מיליאנען וואס זענען געהארגעט געווארן, און זיין לעילוי נשמת אלע זענען יארצייט היינט און אלע אנדערע. משנה יבמות פרק י א, נותן מען מעג חתונה האבן על האנוסה ועל המפותה, אויב איינער האט מאנס געווען און מפתה געווען, ס'איז גאנץ א לאנגע מעשה דאס. basically, ס'דא קרובים וואס מ'טאר נישט חתונה האבן איינמאל מ'האט חתונה געהאט מיט זיי, יא? אבער טאמער מאנס וואלט געווען און מפתה געווען איינעם, מעג מען חתונה האבן מיט זייער קרובים? וויבאלד די מאנס מפתה זיין הייסט נישט חתונה געהאט, מעג מען חתונה האבן מיט זיי, צו נישט? so נותן האונס והמפותה, האונס והמפתה על הנשיאה, אבער ווען איינער איז מאנס, ס'טייטש על האנוסה, אויב די אנוסה און די מפותה, מען טאר נישט חתונה האבן מיט א מאמע און מיט א טאכטער, מיט איר טאכטער, אבער מיט צוויי שוועסטער, אדער מיט צוויי שוועסטערס. זאגט די משנה, אז אויב איינער האט מאנס געווען א פרוי, אדער האט מפתה געווען, מעג ער חתונה האבן מיט איר טאכטער אדער מיט איר שוועסטער, ווייל ס'שטייט אשר יקח. יקח מיינט לקיחה, ווען מ'האט חתונה געהאט געהעריג. but נאר ביי אזא איינעם ווערט אסור די ווייב'ס טאכטער אדער שוועסטער. והאונס, אויב איינער איז מאנס, והמפתה, אדער מפתה על הנשואה, אויף א קרובה פון די חתונה געהאטע חייב, איז ער חייב. נושא אדם, א מענטש מעג חתונה האבן אנוסת אביו, מיט די אנוסה פון זיין טאטע ומפותת אביו, אדער מפותה פון זיין טאטע, אנוסת בנו, ומפותה בנו. רבי יהודה אוסר, רבי יהודה אסר'ט באנוסת אביו ומפותת אביו. ווייל ס'שטייט ולא יגלה כנף אביו, כנף שראה אביו. משנה בית, הגיורת, א פרוי א גוי האט זיך מגייר געווען, שנתגיירה בניה עמה, אירע זין האבן זיך מגייר געווען צוזאמען מיט איר. אויב איינער פון די ברידער זענען געשטארבן אן קינדער, לא חולצין ולא מייבמין, פארוואס? די הלכה איז אז צוויי ברידערס, איינס שטארבט און האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, דארף די צווייטע קומען און אויפשטעלן קינדער מיט יענעם, אבער וויבאלד איינער וואס איז זיך מגייר הייסט כתינוק שנולד און מען רעכנט נישט מיט זיין טאטע, מילא זיי זענען נישט קיין קינדער פונעם זעלבן טאטן, ווייל די טאטע exist נישט, די טאטע איז אברהם אבינו, so הייסט עס נישט אפילו הרצון הראשון, אפילו ווען די די ערשטע געווארן טראגע, דאס הייסט די טראגעדיג פונעם ערשטן שלא בקדושה איז געווען ווען די מאמע געווען בעיבי איז זי נאך געווען א גויטע, ולידתו און זיין געבוירן געווען איז שוין יא געווען בקדושה, און והשני די צווייטע קינד, די ברודער, הורתו ולידתו בקדושה, זענען זיי סיי געווארן טראגעדיג סיי געבוירן געווארן שוין נאכדעם וואס זי איז שוין געווען מגייר, וכן, און אזוי אויך, שפחה, א גוי'אישע דינסט שנשתחררה בניה עמה, וועלכע איר זון זענען באפרייט געווארן צוזאמען מיט זיי, הייסן זיי אויך נישט קיין ברידער איינער צום צווייטן, זיי זענען נישט מייבם און נישט מחולץ. משנה ג', חמש נשים, פינף פרויען שנתערבו בלידותיהן, וועלכע האט זיך אריינגעמישט וואס האט זיך אויסגעמישט זייערע קינדער וואס זיי האבן געבוירן אין איין צייט, פארוואס אבער דווקא פינף? ס'איז א funny number פינף, וואס מיט דריי און פיר? אלעס איז די זעלבע הלכה, נאר ער כאפט אן פינף ווייל ס'איז געווען א מעשה אין די גמרא וואס די גמרא ברענגט מיט פינף פרויען, so איז שוין געבליבן די number פינף. די נימוקי יוסף זאגט אז די reason פארוואס הייבט אן פינף איז ווייל ווען א מענטש הייבט אויף זיינע הענט צו ציילן. ער קען ציילן ביז פינף, so האט ער פינף מענטשן, ס'איז שוין געבליבן אזוי ווי, ער וואלט געזאגט, ער וואלט נישט געזאגט זעקס, ווייל דעמאלטס וואלט איך האבן צוויי הענט, און צוויי, אז איך האב שוין אויף די הענט וואשן פינף, so זאגט ער פינף. חמש נשים שנתערבו בוולדותיהן, וואס זייערע קינדער האבן זיך אויסגעמישט, זיי האבן זיך געבוירן אין איין צייט, זיי זענען אויפגעוואקסן אין עפעס א אימה בנה, ווי הייסט עס אימה אין א ילד זאך, און די nurse האט אויסגעמישט די קינדער, מען ווייסט נישט ווער איז וואס, זיי האבן נישט געהאט קיין קיין bracelets, יעצט וואס געשענט איז, די פראבלעם איז, הגדילו התערובות, די אויסגעמישטע קינדער זענען אויפגעוואקסן, ונשאו נשים זיי האבן חתונה געהאט מיט פרויען, ומתו, און זענען געשטארבן אנע קינדער. און יעדער פון זיי האט איבערגעלאזט איין ברודער וואס איז געווען זיכער נישט אויסגעמישט, ס'טייטש א עכטע ברודער פון דערהיים. ארבעה, פיר פון די נישט אויסגעמישטע קינדער, חולצין לאחת, געבן חליצה צו איינע פון די פרויען, ואחד מייבם אותה, און איינער, דער פיפטער ברודער, וואס איז נישט פון די אויסגעמישטע, מעג נאכדעם איר מייבם זיין. פאר נפשך, אויב זי איז די ווייב פון זיין געשטארבענעם ברודער, איז דאך מקיים די מצוה פון יבום. און אויב זי איז די יבמה פון איינע פון די אנדערע אויסגעמישטע קינדער, האבן דאך שוין די ברידער געשטארבן און געגעבן חליצה, מעג די חתונה מיט איר. היא, ער, דער וואס האט מייבם געווען די שלושה צוזאמען מיט נאך דריי, חולצין לאחרת געבן חליצה צו די אנדערע פרוי, ואחד מייבם, און איינער, די פיפטע ברודער, מעג נאכדעם מייבם זיין. נמצאו ארבע חליצות, ויבום, און איין יבום לכל אחת ואחת פון יעדן איינעם. משנה ד', האשה שנתערבה ולדה, א פרוי וואס איר קינד האט זיך אויסגעמישט, בוולד כלתה, מיט די קינד פון איר שניר, הגדילו התערובות, די אויסגעמישטע קינדער זענען אויפגעוואקסן ונשאו נשים זיי האבן חתונה געהאט מיט פרויען, ומתו זענען געשטארבן אן קינדער, בני הכלה חולצין, דארף די זון פון די שניר געבן חליצה צו ביידע יבמות ולא מייבמין, אבער מען טאר זיי נישט מייבם זיין. פארוואס? שהיא ספק אשת אחיו, ווייל יעדע פון די יבמות איז א ספק אויב זי איז די פרוי פון זייער ברודער. ספק אשת אחי אביו, אויב זי איז די פרוי פון זייער פאטער'ס, איז א ספק צו זי איז א פרוי פון זייער ברודער אדער איז זי א פרוי פון זייער טאטנ'ס ברודער. און מיט א מומע די ווייב פון א טאטנ'ס ברודער טאר מען נישט חתונה האבן. ובני הזקנה, די זון פון די באבע או חולצין, די זון פון די באבע או חולצין אדער געבן זיי חליצה או מייבמין אדער געבן זיי מייבם זיין, שהיא ספק אשת אחיו ואשת בן אחיו. מתו הכשרים, אויב די כשר'ע, די נישט אויסגעמישטע קינד, זון פון די באבע מיט איר שניר, זענען געשטארבן אן קינדער, זייערע ווייבער פאלן צו יבום, איז דין בני התערובות, די אויסגעמישטע קינדער לבני הזקנה, צו די קינדער פון די באבע חולצין דארפן געבן חליצה ולא מייבמין נישט מייבם, שהיא ספק אשת אחיו ואשת אחי אביו, ווייל זיי זענען ספק צו זיי זענען ברודער'ס ווייב אדער די ווייב פון דעם טאטנ'ס ברודער, מיט א מומע טאר מען נישט חתונה האבן, ובני הכלה, און אויב די נישט אויסגעמישטע זון פון די שניר איז געשטארבן, איז דער דין אחד חולץ, איינער פון די אויסגעמישטע געבט די יבמה חליצה, ואחד מייבם, דער צווייטער קען מייבם זיין. משנה ה', כהנת, וואס טייטש א כהנת? א ווייב פון א כהן, שנתערבה בוולדה, וואס איר קינד האט זיך אויסגעמישט בוולד שפחתה מיט די קינד פון איר דינסט, דאס הייסט זי איז די האר, די הארנטע, און זי איז די דינסט, הרי אלו אוכלין בתרומה, מעגן זיי ביידע עסן תרומה, פארוואס? ווייל די דין איז אז די קנעכט פון א כהן מעג אויך עסן תרומה, ממילא ממה נפשך, אויב איז ער א כהן מעג ער דאך עסן, און אויב איז ער די קנעכט מעג ער אויך. וחולקים, און זיי נעמען חלק אחד בגורן, איין טייל אין דעם שייער. ואין מטמאין למתים, זיי טארן זיך נישט מטמא זיין צו מתים, ואין נושאין נשים, זיי טארן נישט חתונה האבן מיט פרויען, בין כשרות בין פסולות, ווייל א קנעכט טאר נישט נעמען א כשר'ע אידישע פרוי, און א כהן טאר נישט חתונה האבן מיט א פסול'ע פרוי, און אזוי ווי יעדן פון זיי איז דאך א ספק אויב איז א כהן אדער א קנעכט, טארן זיי נישט חתונה האבן מיט קיין כשר'ע פרוי און נישט מיט קיין פסול'ע, אה-או. הגדילו התערובות, ווען די צוויי אויסגעמישטע קינדער זענען אויפגעוואקסן ושחררו זה את זה, און זיי האבן באפרייט איינער דעם אנדערן, איז יעצט איינער ווי זיי א כהן און צווייטער די דין ווי א ישראל. נושאין נשים ראויות לכהונה, מעג זיך חתונה מיט פרויען וועלכע מעג חתונה צו א כהן, ואינו מטמא למתים, מען טאר נישט מטמא זיין צו מתים ווייל ס'איז א ספק צו איז א כהן, ואם נטמאו אויב איז זיך יא מטמא געווען איינס אינן סופגין את הארבעים, באקומען זיי נישט קיין מלקות, ואינן אוכלין בתרומה, מען טאר נישט עסן קיין תרומה, ואם אכלו זיי האבן יא געגעסן אין משלמין קרן בחומש, דארפן זיי נישט באצאלן קיין קרן החומש, אזוי ווי די דין איז ווען א ישראל עסט. ואינן חולקין על הגורן, זיי באקומען נישט קיין חלק פון תרומה אויפן שייער, ומוכרין את התרומה, זיי מעגן פארקויפן זייער תרומה, והדמים שלהם, די געלט באלאנגט צו זיי, ואינם חולקים, זיי טיילן נישט קיין חלק בקדשי המקדש, ואינם נותנים להם קדשים, מען געבט זיי נישט קיין קרבנות מקריב צו זיין אין בית המקדש אויפן מזבח, ואין מוציאין שלהם מידם, מען נעמט נישט ארויס זייערע קרבנות פון זייער האנט, ופטורים מן הזרוע מלחיים מן הקיבה, זיי זענען פטור צו געבן צום כהן די זרוע און לחיים מן הקיבה וואס מען האט גערעדט וועגן שבת, אבער זיי דארפן עס נישט געבן ווייל יעדער קען זאגן וועגן זיך אז ער איז א כהן, און ס'איז געלט זאכן און געלט קען מען נישט ארויסנעמען פון קיינעם צוליב א ספק. ובכורו און זיין בכור פון א כשר בהמה יהא רועה, דארף מען פאשען עד שיצטווה ווילאנג מען באקומט א פעלער. ונותנין עליו און מען לייגט ארויף אויף אים יעדער פון זיי חומרי כהנים וחומרי ישראלים, אלע חומרות פון די כהנים און אלע חומרות פון א ישראל. משנה ו', מי שלא שאת, א פרוי וואס האט זיך נישט פארזוימט אחר בעלה נאכדעם, נאך איר מאן, נאך וואס זי האט באקומען די גט פון אים, און נאכדעם וואס איר מאן איז געשטארבן, שלשה חדשים. די הלכה איז מ'דארף ווארטן 3 חדשים, זיי האבן זיך נישט פארזוימט, בניסן האט זי חתונה געהאט מיט א צווייטן מאן, וילדה, און נאך 7 חדשים האט זיך געבוירן א baby. יעצט ווייסט מען נישט צו דאס איז א זיבעלע פון די צווייטע, צו א 9 חודש'דיגע פונעם ערשטן. די איין ידיעה, מ'ווייסט נישט אם בחדש הראשון, אויב ער איז די 9 חדשים צום ערשטן מאן, אם בשבעה לאחים, אדער א זיבעלע פונעם צווייטן. און דאס איז די reason פארוואס טאקע מ'דארף ווארטן. און דא געשען מ'ווייסט נישט. היו לה בנים, אויב זי געהאט אנדערע זין מן הראשון פון די ערשטע מאן, און בנים מן השני זין פון די צווייטע מאן, חולצים, דארף מען זיי געבן חליצה ולא מייבם, אבער זיי טארן נישט מייבם זיין. וכן איז אויך די דין, היא להם. ער, דער יונגל, צו זיי, אויב ער איז געשטארבן זיין ברודער פון איין מוטער, אויב עס איז געשטארבן זיין ברודער פון איין מוטער פון ערשטן מאן, אדער זיין ברודער פון איין מוטער פון צווייטן מאן, חולץ דארף ער געבן חליצה ולא מייבם, אבער ער טאר נישט מייבם זיין. היו לו אחים מן הראשון, אויב ער געהאט ברודער פון ערשטן מאן, ואחים מן השני, ברודער פון צווייטן מאן, שלא מאותה אם, אבער זיי זענען נישט פון די זעלבע מאמע, הוא חולץ ומייבם, והם, אחד חולץ ואחד מייבם. משנה ז', היה אחד ישראל, אויב איינער פון צוויי מענער איז געווען א ישראל ואחד כהן, און איינער איז געווען א כהן, נושא אשה ראויה לכהן, מעג דאס קינד חתונה האבן ווען ער וועט אויפוואקסן, נאר מיט א פרוי וועלכע איז ראוי צו חתונה האבן מיט א כהן. ואינו מטמא למתים, ער טאר זיך נישט מטמא זיין צו מתים, ואם נטמא אויב האט זיך יא מטמא געווען, אינו סופג את הבאה באקומט ער נישט קיין מלקות. ואינו אוכל בתרומה, ער קען נישט עסן קיין תרומה, ואם אכל האט יא געגעסן, אינו משלם קרן משחמש, דארף ער נישט באצאלן די קרן א פיפטל, ואינו חולק על הגורן, ער באקומט נישט קיין תרומה פון שייער, ער מוכר א תרומה און ער מעג פארקויפן די תרומה, והדמים שלו, די געלט באלאנגט צו אים. ואינו חולק, ער באקומט נישט קיין טייל בקדשי המקדש, ואין נותנין לו את הקדשים, ואין מוציאין את שלו מידו, מען נעמט נישט ארויס פון זיינע כפרות האנט, ופטור מן הזרוע ולחיים וקיימא, ובכורו יהא רועה, זיין בכור פון א כשר בהמה, זאל פאשען עד שיסתאב ביז לאנג ער באקומט א מום, ונתנו עליו חומרי כהנים וחומרי ישראלים. לייגט ער ארויף אויף זיי, אויף אים, די חומרות פונעם כהן און די חומרות פון א ישראל. היו שניהם כהנים, אויב ביידע מענער זענען געווען כהנים, so דאס קינד איז זיכער א כהן, הוא אונן עליהם דארף מען זיין א אונן אויף זיי, דאס טייטש חס ושלום איינער וועט שטארבן, און א אונן טאר נישט עסן קרבנות, והם אונין עליו און זיי זענען אוננים אויף אים, הוא אינו מטמא להם, ער טאר זיך נישט מטמא זיין צו זיי, אויב איינער פון זיי שטארבט, כאטשיג א כהן מעג זיך מטמא זיין צו א טאטע, אבער ער ווייסט דאך נישט דא, והם אין מטמא לו, און זיי טארן זיך נישט מטמא זיין צו אים ווען ער שטארבט. הוא אינו יורש אותן, ער ירש'נט זיי נישט אבל הם יורשין אותו, אבער זיי ירש'נען אים יא. ופטור על מכתו, און ער פטור אויב ער שלאגט ועל קללתו אדער ער שעלט, של זה ושל זה. דאס איז די הלכה, מ'טאר נישט שעלטן אדער מ'טאר נישט שלאגן. so אויב א זון אדער א שלאגט אדער שעלט זיין טאטע קומט זיך אים מיתה. ווייל דא ווייסט מען נישט ווער זיין טאטע איז, איז ער פטור אויב ער שלאגט אדער שעלט זיי נישט צוזאמען. אויב אבער ער שלאגט אדער שעלט זיי ביידע צוזאמען איז ער יא חייב. אויך דא איז די דין אויך וועגן זיי זענען ישראלים, ועולה במשמרו און ער גייט ארויף בית מקדש מקריב זיין קרבנות אין זיין משמר, של זה ושל זה. ס'איז דאך געווען, אין תענית האט מען געלערנט אז ס'איז געווען עקסטערע משמורות יעדע וואך א צווייטן, ער האט די ער האט די advantage ער קען ביידע נוצן. יא ווי הייסטו? אה היינט הייסט ער אזוי מארגן אזוי, ער קען ארויפגיין אויף ביידע. ואינו חולק, ער באקומט נישט, אבער ער באקומט נישט זיין חלק אין די פלייש פון די קרבנות אדער די פעל וואס געווענליך דאס קומט זיך פאר זיי. אם היו שניהם במשמר אחד, אויב ביידע טאטעס האבן באלאנגט צו איין משמר, נוטל חלק אחד, נעמט ער איין חלק, ווייל ער האט דאך א זיכערע חלק אין די קרבנות פון די משמר. זאגט די הייליגע גמרא, יבמות דף ס"ג עמוד א', ואמר רב אלעזר, נאך האט רב אלעזר געזאגט, עתידים, ס'וועט זיין די future ווען משיח וועט קומען, כל בעלי אומניות שיעמדו על הקרקע, אלע בעלי מלאכות זאלן נאכלאזן זייער ארבעט און זיך אפגעבן מיט פעלד ארבעט. דאס הייסט זיי זאלן אויפהערן די אלע אנדערע מינע הענט ארבעט, זאלן ווערן שנאמר וואס עס שטייט וירדו מאנסיכם מאנסיהם כל תופשי משט מלכים, מ'וועט אראפגיין פון זייערע שיפן די אלע מאטראזן וואס האלטן די רודערס אין די שיפן, כל חוברי הים על הארץ יעמודו, און אלע שיף ארבעטער וועלן זיך שטעלן צום פעלד ארבעט. דער בן יהוידע זאגט אז דאס גייט ארויף ווען אלע מאשינס זענען ארויפגעקומען אז אמאל יעדע זאך דארף ווערן געטון דורך מענטשן, אז די מענטשן גייען אראפגיין און מ'וועט לאזן אלעס ווערן מיט א button ווערן געטון, היינט האלט מען שוין ביי AI. ואמר רבי אלעזר, אין לך אומנות פחותה מן הקרקע, ס'איז נישט קיין ביליגערע ארבעט ווי ארבעטן אויף די קרקע און busy זיין מיט זייען אקערן, שנאמר וירדו, וועגן דעם שטייט אז ירדו איז א ירידה, ס'איז א וועג אראפ. רבי אלעזר חזיא לההיא ארעא דשדא בה כרבא לפסיא. רבי אלעזר האט געזען א פעלד, וואס דער בעל הבית פון די פעלד האט געאקערט איבער די ברייט פון די פעלד, אדער ער האט געזייט קרויט איבער די ברייט פון פעלד. אמר ליה האט רבי אלעזר געזאגט צו די בעל הבית פון פעלד, אי תשדי לארכך, אויב וועסט די וועלט די פעלד איבעראקערן אויף די לענג. וועט ער זיך אויך נישט מער קיין סאך העלפן, הפיכה בעסקה תבמינך, צו קויפן און פארקויפן און האנדלען אין מסחר וואלט דיך בעסער הכנסה אריינגעברענגט, ס'איז בעסער צו האנדלען ווי מ'זאל ארבעטן מיט די ערד, מאך ביזנעס, גיי אריין אין ביזנעס, לאז אפ אז דאס אקערן מוזטו אקערן א גאנצע צייט, אויב מאכסטו ביזנעס קענסטו מאכן געלט בשעת דו שלאפסט. רב אהרן רבינו שיבולה, רב איז אריינגעגאנגען אין א פעלד צווישן די זאנגען פון תבואה, חזני האט ער געזען די קונייפן אז די ווינט באוועגט די זאנגען אהין און צוריק, אמר ליה האט רב געזאגט צו די זאנגען, ינאיפות את ניפה, אפילו איר זאלט זיך באוועגן וויפיל איר ווילט, הפיכה בעסקא תבמינך, איז עס קויפן און פארקויפן און האנדלען און ביזנעס א בעסערע פארדינסט. אמר רבא האט רבא געזאגט, מאי זוזי בעסקא, אז מען לייגט אריין 100 גילדן אין א געשעפט, כל יומא בישרא וחמרא, קען ער האבן יעדן טאג צו עסן פלייש און וויין. מאי זוזי בארעא, אויב מען לייגט אריין 100 געלט אין א פעלד, מילחא וחפירא, קען מען עסן ערד מיט זאלץ. דאס הייסט די vegetables קענסטו איינטונקען אין זאלץ, that's it, קענסט נישט מאכן קיין סאך געלט דא. ולא עוד, אלא מגני ליה אארעא, עס ליגט דעם בעל הבית פון פעלד אנידער, עס לייגט אים אריבער אויף די ערד, צו היטן דאס פעלד די גאנצע נאכט, ער מוז זיין busy מיט דעם די גאנצע צייט, און מרמה אירע תיגרא, און ס'מאכט אויך קריגערייען, ווייל אמאל, מ'איז געשטאנען אין פעלד, ווי ביסטו? ס'איז מיינס, ס'איז מיינס, ס'איז מיינס, ס'איז אייביג דא מחלוקת און מ'איז busy מיט דעם, יעדער וויל אוועקנעמען דעם חילוף, די שטיקל פעלד און די שטיקל פעלד, so, ס'איז א headache. אמר רב פפא, זרע, זאלסט פארזייען די תבואה פאר די געברויך פון דיין הויז ולא תזבין, און זאלסט נישט קויפן תבואה אין גאס פאר דיין געברויך. זאלסט האבן אייגענע גארטן, ואף על גב דכי הדדי נינהו, אפילו די פרייז פאר תבואה אין גאס איז ביליג, דיין אייגן פעלד געבט נישט ארויס קיין ריווח, פון דעסטוועגן הני מברכין, די אייגענע תבואה איז דא א ברכה, ווייל ס'איז נישט געקויפט פאר געלט גייט עס נישט אזוי שנעל אוועק. נאך זאגט רב פפא, זבין ולא תיזיל, פארקויף פון דיינע שטוב זאכן און נוץ דאס געלט פאר מסחר, הני מילי ביסתרקי, פון כלים פון הויז, ס'טייטש א טעפיך, קוק אין רש"י, טעפיש, טעפיש בלעז, אבל גלימא, אבער א חשוב'ע coat, א פעלץ, זאל דער מענטש נישט פארקויפן, למיתרמי ליה, אפילו דער מענטש וועלן זיין, איינער וועט וועלן צוריק קויפן אזאנס, וועט ער עס נישט קענען באקומען. טום ולא תשפיץ, אויב דו זעסט א קליינע לאך אין א שוואכע וואנט, זאלסטו פארשטאפן די לאך און נישט מאכן די לאך גרעסער, כדי שענער צו פאררעכטן. שפץ ולא תבנה, אויב איז שוין יא א גרעסערע לאך אין די וואנט, זאלסטו די לאך צו פאררעכטן מיט ציגל און ליים, אבער זאלסט נישט אריינווארפן די גאנצע וואנט און בויען א נייע וואנט, שכל העוסק בבנין מתמסכן, ווען יעדער איינער וואס נעמט זיך מיט בויען ווערט ארעם. קפוץ זבין ארעא, שפרינג שנעל צו קויפן א פעלד אדער סחורה, כדי די געלט זאל דערווייל נישט צעגיין. מתון נסיב איתתא, זיי געלאסן ביי חתונה מיט א ווייב. וואס טייטשט? זאלסט זיך גוט נאכפרעגן פארדעם. דאס הייסט קפוץ זבין ארעא, אויב ס'קומט א ביזנעס deal, שפרינג אריין דערין. אבער ווען ס'קומט חתונה צו האבן, מתון נסיב איתתא, פרעג דיך גוט נאך פארדעם, שפרינג נישט אריין, דאס איז נישט קיין ביזנעס deal. א ביזנעס deal קענסטו מארגן ארויסשפרינגען פון דעם, דאס איז פאר life. נחות דרגא נסיב איתתא, גיי ארויף א שטאפל און נעם א ווייב. means to say, נעם נישט קיין ווייב וואס איז מער חשוב ווי דיך, נעם א ווייב וואס זאל דיך רעספעקטן, זאל דיך ארויפקוקן. so, אז דו זעסט א פרוי וואס איז אביסל ווייניגער ווי דיך, פריי דיך, נעם עס, ווייל עטס ביידע עטס וואקסן צוזאמען, און זי וועט ארויפקוקן אויף דיך און דו וועסט הנאה האבן פון איר. אבער סק דרגא בחד שושבינא, און ווען דו זוכסט א גוטע פריינד, דעמאלטס זוך איינער בעסער ווי דיך, איינער מער, אזוי קענסטו דיך ארויסלערנען מער און קענסט וועסט דיך קענען לערנען פון זיינע חשוב'ע מעשים. אה, זאגט דער הייליגער זוהר, ויגש, חלק א', ר ח עמוד א', ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, שטייט דא אין די פרשה ווייטער לערנען אז יוסף האט שוין נישט געקענט זיך איינהאלטן אין front פון די מענטשן וואס זענען געשטאנען דארטן, אלע פרעמדע מענטשן וואס זענען געשטאנען ארום דעם, ס'האט זיך געשטאנען מיט זיין family דארטן, אבער ער איז געווען אזוי emotional, אז אלע מענטשן ארום דעם, ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, און ער האט געוואלט זיך נעמען וויינען, אבער די מענטשן וואס זענען געווען דארטן, האט ער זיי ארויסגעשיקט. רב חייא פתח ואמר, רב חייא האט אנגעהויבן, און ער האט געלערנט דעם פסוק אזוי, ס'איז דא א פסוק אין תהלים וואס שטייט פיזר נתן לאביונים, ער שפרייט אויס און ער געבט פאר די אביונים, צדקתו, זיין צדקה עומדת לעד, בלייבט פאר אייביג. קרנו תרים בכבוד. תא חזי, קום און זע, קודשא בריך הוא ברא עלמא, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ער האט באשאפן אפאר מיני זאכן, ער האט באשאפן דומם, צומח, חי, און אויף דעם מדבר, מדבר איז די העכסטע level, וואס דאס איז אדם, קודשא בריך הוא ברא עלמא באשאפן די וועלט, ואשליט עליה לאדם, און ער האט געמאכט אז אדם זאל געוועלטיגן אויף די אלע זאכן. סא די אדם איז busy, ער האקט די שטיינער, ער זייט די, ער נעמט care פון די אלע זאכן. די האי מלכא על כולא, ער איז געווארן מלך אויף אלעם, ער געוועלטיגט אויף אלעם. והאי בר נש, און דער מענטש, נישט נאר ער האט באשאפן איין מענטש, נאר מיט דעם מיט דעם וואס ער האט באשאפן די איין מענטש, האט ער אויך באשאפן א סיסטעם אז זיי זאלן קענען זיך פרוכטבארן און פרוכטבערן אזוי ווייט אז אונז זעמער אלע אייניקלעך פון דעם מענטש אדם הראשון מיט חווה, זיי, די צוויי מענטשן, האבן באשאפן אונז אלע, זעמער אלע cousins, דורך דעם פריה ורביה האט געזאגט ער זאל ווייטער קענען גיין. און פון דעם מענטש מתפשטין מיניה בעלמא זענען ארויסגעקומען פון דער וועלט כמה זינין אסאך מיני מענטשן. נישט נאר א יעדער איינער איז די זעלבע זאך ווי די טאטע מאמע, נאר יעדער איינער האט האט מענטשן, מען ווערט געבוירן, מען האט נאך קינדער, און די קינדער איז דא פון זיי מן הון צדיקיא, ס'דא מענטשן וואס האבן קינדער זיי ווערן צדיקים, און מן הון פון די זעלבע עלטערן קען זיין ס'קומט ארויס פון זיי רשעי, שלעכטע מענטשן, מן הון און פון די זעלבע מענטשן קען ארויסקומען טיפשים, און מן הון פון די זעלבע מענטשן קען ארויסקומען חכימים. וכולהו אתקיימו בעלמא, און אלע שטייען דא, זיי זיי זענען עקזיסטן אויף די וועלט, עשירין ומסכנין, רייכע מענטשן און ארעמע מענטשן, וכולהו בגין למיזכי אילן באילן, די reason פארוואס זענען אלע מינים דא, יעדער איינער לערנט זיך, יעדער העלפט ארויס איינער דעם צווייטן, די רייכע זענען דא צו העלפן די ארעמע, די קלוגע העלפן ארויס די טיפשים, און די און די צדיקים hopefully זענען א גוטע influence אויף די רשעים. למיזכי צדיקיא עם רשעיא, למיזכי חכימין עם טיפשין, למיזכי עשירין עם מסכנין, אז מען לערנט זיי אויס, העלפט זיי און מען מאכט זיי רייכער מיט דעם. ובגין כך זכה בר נש לחיי עלמא, וועגן דעם וואס מען העלפט איינעם דעם אנדערן, איז מען זוכה צו די חיי עולמים, די אייביגע לעבן, ואתקשר באילנא דחיי, מען ווערט connected צו די עץ החיים, ולא עוד, דאס הייסט דורך דעם וואס מען טוט צדקה connect מען זיך אזוי, ולא עוד אלא דהא צדקה דהיא עביד כמין עלמא, נישט נאר אז ער געבט צדקה און ער העלפט ארויס דא יענעם אז יענער זאל קענען לייגן זיינע קינדער אין חדר אדער קויפן groceries, דאס איז very שיין, דאס איז א זייער beautiful זאך, אבער וואס געשענט באמת איז אז די צדקה גייט ארויף אויף אין זיין גן עדן איז בלייבט פאר אייביג, די כתיב וואס שטייט וצדקתו זיין צדקה עומדת לעד בלייבט פאר אייביג. ביז דא האט רבי חייא געזאגט. יעצט זאגט ער אזוי, פירזא נתן לאביונים, רבי אלעזר אמר, כד ברא קודשא בריך הוא עלמא, ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, רבי אלעזר איז געווען די זון פון רבי שמעון, רבי שמעון בן יוחאי'ס זון רבי אלעזר, so דער באשאפער האט באשאפן די וועלט האט א אנדערע וועג ווי אזוי ער גייט אויסטייטשן פירזא נתן לאביונים. ווען דער באשאפער האט באשאפן די וועלט, איז אזוי ווי מען בויט ווען מען בויט א בילדינג, א גרויסע בילדינג, בויט מען א יסוד, און אויף דעם יסוד, ווי שטערקער די יסוד איז אלץ העכער די בילדינג קען מען בויען. קום לי על סמכא חד, האט ער דאס באשאפן אויף איין יסוד, און די יסוד הייסט וצדיק, יסוד צדיק בשם ונעלם, וצדיק שמיה, באשאפן דעם צדיק, והאי צדיק איהו קיומא דעלמא, דער צדיק איז דער קיום העולם, ודא איהו דאשכח וזן לכולא. און דער צדיק איז משפיע פאר די גאנצע וועלט, די כתיב וואס שטייט ונהר יוצא מעדן, א טייך גייט ארויס פון גן עדן להשקות את הגן, צו אנטרינקען דעם גן עדן, און משם יפרד ווערט פארשפרייט ווייטער, והיה לארבעה ראשים און ס'ווערט פיר טייכן פון דעם, און משם יפרד מה יפרד אלא ההיא מזונא משקיא דההיא נהר נוטל גנצי כולא. דיין שפייז און טרינקט אן די גאנצע טייך ווייטער, און לבשר איז באדערט אהין משקה לארבע סטרין דעלמא, און נאכדעם גייט עס ווייטער, און עס פארטרינקט אן אלע זייטן פון די וועלט, וכמה אינן ומצפיין און שלקיה און זיין מיט תמרן, און אלע קומען פון דארטן צו טרינקען און צו זיך אפזעטיגן פון דארטן, כמדא דאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין תהלים, אין הכל עליך יסברי ואתה נותן להם את אכלם בעתו. און בגין כך, וועגן דעם, פיז הנשיא לאביונים, ווערט דאס, דער צדיק, דאס איז די מידת היסוד, דאס ווערט אנגערופן צדיק, וואס פארטיילט אויס שפע פאר אלע וואס דארפן עס האבן, דורך דעם וואס איז דורך די מידות פון מלכות, צדקתו עומדת לעד, דאס איז דא כנסת ישראל. דבגין כך איהו קיימא ברזין דשלם דקיימא. וועגן דעם, ווייל ס'איז מקבל די שפע דורך יסוד, וואס איז משפיע אראפ, איז עס איז עס שטייט עס דארטן אין ברזא דשלם אין רזא פון שלום בקיומא דשלום און וועגן דעם הייסט וצדקתו עומדת לעד רשע יראה וכעס דא מלכות עובדי עבודה זרה ווען א רשע זעט אז דער צדיק איז משפיע איז דא די מלכות פון טומאה און די קליפות רעגט זיך אויף אויף די מלכות פון קדושה וואס געבט צו אלעס עסן פאר די אידן פאר די גוטע פלעצער פאר די גוטע מענטשן תא חזי מלכות שמים איהי בי מקדשא לקיימא כל מסכנא דאס איז צו צו העלפן אלע ארעמע לייט, בגו צירא דשריצא דשכינתא. וואס זיי זענען לעבן דורך די באלקן פון די שכינה, וצדיק דא איז עיקר גבאי צדקה, דא ווערט אנגערופן די צדיק גבאי צדקה למיכל ולמזון לכולא, צו קענען שפייזן יעדן איינעם, דכתיב פיזור נתן לאביונים, וואס גייט ווייטער פאר לאביונים וכך, גבאי צדקה נטל אגרא לקבל כולי דיהבא צדקה. גדול המעשה יותר מן העושה, מיינט צו זאגן אז די גבאי צדקה נעמט שכר פאר אלעם וואס ער האט געגעבן צדקה. תא חזי, ולא יכול יוסף לספר לכל צבן, די גייט אריין יעצט דא אין די פרשה, וואס שטייט יוסף האט זיך נישט געקענט איינהאלטן פארנט פון אלע וואס שטייען דארטן, אילן אינער כל דקיימא לאזנא וואס דשקיימא ניין. דא רעדט מען פון די אלע וואס זיי שטייען דארטן, וואס הייסט לכל העומדים לכל הנצבים, אלע וואס שטייען דארטן צו ווערן געשפייזט און אנגעטרונקען ווערן, וואס יוסף האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, יוסף וואס איז מידת היסוד, צו צו געבן שפע, ולא עמד איש איתו, בהתוודע יוסף אל אחיו, איתו דא כנסת ישראל, איתו די מידת המלכות ווערט אנגערופן ס ו וואס איז רוממות המלכות, און אחיו, אילן שאר שיחין חיילין, דאס זענען די אנדערע מיליטער וואס איז מקבל שפע, דכתיב למען אחי ורעי. דבר אחר ולא עמד איש איתו בזימון דקודשא בריך הוא אסור לזדווג בכנסת ישראל, ולא עמד איש תחתיו מיינט זאגן ווען דער אייבערשטער קומט זיך connect ן מיט די כנסת ישראל אזוי ווי שטייט פריער בהתוודע יוסף אל אחיו בזימון דקודשא בריך הוא הוה מתחבר בישראל בשעת ווען די ווען די אייבערשטער איז זיך connect זיך מיט די אידן בגין דאינון נטיל בלחודייהו ווייל זיי נעמען פאר זיך אליינס בלא חיבורא דעמרא עבודה זרה בהדייהו, מיר נעמען די שפע פאר זיך אליינס אן דעם וואס די אומות העולם connect ן, בגין כך, וועגן דעם שטייט אין פסוק ביום השמיני, דאס איז די אכטן טאג, דאס הייסט די גאנצע וואך קומט אן פון יום סוכות קומט אפ שפע פון די וועלט, נאר ביום השמיני עצרת תהיה לכם, דאס איז פאר ענק שוין, נאר פאר ענק. דא בזימנא דאיהו קודשא בריך הוא בחודוי, די אייבערשטער אליינס בחיבורא חדא עם ישראל, connect זיך אליינס מיט כלל ישראל, כתיב בהו אחי ורעי כבדוק מי. רבי יוסי פסק קרא, רבי יוסי האט פוסק געווען דעם פסוק אזוי, בזימנא דקודשא בריך הוא יקים לה לקני ישראל מעפרא, ווען די בשעת ווען די אייבערשטער וועט אויפשטעלן די אידן און פארשטייט עס נארי מעפר, ויבואו לאנקם ונקמתם ממאי עובדי עבודה זרה, ער האט זיך וועלן נוקם זיין אין די אומות העולם וואס האבן געטשעפעט די אידן, כדין כתיב דעמאלט שטייט ומעמים אין איש איתי, ס'וועט נישט אויפשטיין א אנדערע כח צו מקטרג זיין און צוריקהאלטן די נקמה פון די אומות העולם, כתיב הכא דא שטייט ולא עמד איש איתו בהתוודע יוסף אל אחיו, אז ס'זאל נישט קיינעם שטערן, די זעלבע זאך וועט זיין ביי די זמן פון די גאולה, כמדאת אמר וינטלם וינשאם כל ימי עולם. עס וועט אויפהייבן די אידן אויבן אין א וועג וואס קיין שום כח אין די וועלט וועט זיי נישט מזיק זיין. זאגט די רמב ם הלכות תשובה פרק א', אף פי שהתשובה מכפרת על הכל, בעיצומו של יום כיפור מכפר, כאטשיג אז תשובה העלפט אויף אלעם, און די די טאג פון יום כיפור אליינס איז מכפר, יש עבירות שהן מתכפרין לשעתן, ס'איז דא עבירות וואס איז מכפר אין זייער צייט, ויש עבירות שאין מתכפרין אלא לאחר זמן, ס'איז דא עבירות וואס מען זאל זיין מכפר א צייט שפעטער, כיצד? עבר אדם על מצות עשה שאין בה כרת, אויב איינער האט עובר געווען א מצות עשה וואס די אייבערשטער האט אנגעזאגט מען זאל עס טון, אבער האט נישט מקיים געווען די מצוה, קומט אים נישט קיין כרת, וואס איז תשובה? ער האט תשובה געטון אויף דעם, אינו זז משם עד שמוחל לו, גייט ער נישט אוועק פון דארט ביז מען איז אים מוחל די עבירה, דאס הייסט באלד איז מען אים מוחל די עבירה. ואלה נאמר שובו בנים שובבים. שובו בנים שובבים. ארפא משוגעתכם, איך וועל היילן ענקער ווילדקייט. אזוי ווי ער וועט תשובה טון וועט מען אייך גלייך אויסהיילן. עבר על מצוה לא תעשה, אויב האט עובר געווען אויף א מצוה וואס איז לא תעשה, שאין בה כרת ולא מיתת בית דין ועשה תשובה, תשובה תולה שטייט דער ריב"ם ווארט ווארט, די אייבערשטער ווארט ווארט ער זאל ער קען אים נאך שטראפן יום כיפור מכפר, עס קומט יום כיפור, טוט מכפר זיין די גאנצע זינד באלה נאמר, כי ביום הזה יכפר עליכם. עבר על כריתות ומיתת בית דין ועשה תשובה, ער האט תשובה געטון, תשובה יום כיפור תולים, ויסורים הבאים עליו גומרים לו כפרה. די יסורים וואס קומען אויף אים זענען זענען מכפר לעולם, אין מתכפר לו כפרה גמורה עד שיבואו עליו יסורים. ואלה נאמר ופקדתי בשארית פשעם ובנגעים עוונם. במה דברים אמורים כשלא חילל את השם בשעה שעבר. הכא אבל המחלל את השם, ווען איינער האט געמאכט א חילול השם, אף על פי שעשה תשובה אפילו האט ער תשובה געטון, והגיע יום כיפורים ויאמר בתשובתו, שוין געקומען דער טאג פון יום כיפור און ער האט שוין נאך זיין תשובה, עס מיינט ער האט נישט נאכאמאל עובר געווען אויף די עבירה, ובאו עליו יסורים די יסורים זענען שוין געקומען אויף אים, אינו מתכפר לו כפרה גמורה, און מען איז נישט מכפר מיט די גאנצע פארגעבונג עד שימות ביז ער שטארבט, אלא תשובה יום כיפור ויסורים שלשתן תולין, נאר תשובה יום כיפור און יסורים אלע דריי צוזאמען האלטן אויף ער זאל נישט געשטראפט ווערן, ומיתה מכפרת. ווען ער שטארבט איז מען שוין מוחל די גאנצע עבירה שנאמר ונגלה באזני השם צבקות אם יכפר העוון הזה לכם. און מען רעדט שוין פון דעם, דאס וואס איך האב גערעדט וועגן די די מענטשן וואס האבן גענומען מיין טאטנ'ס ספרים און געדרוקט, וויל איך נאר זאגן אז עס איז געווען א חלק פון די משפחה דארטן וואס נעבעך איינער פון די פון די אידן זענען אוועק און זיינע קינדער זענען געקומען זיך איבערבעטן, זיך געקומען איבערבעטן צו מיין טאטן, האט מיין טאטע געזאגט, איך בין שוין לאנג מוחל, מיין טאטע האט קיינמאל נישט געהאלטן קיין grudge אויף קיינער פון דעם, איך בין שוין לאנג מוחל, שוין לאנג מוחל געווען, אבער די א גאנצע עדה אידן וואס זענען געווארן דורך דעם, ס'איז דעמאלטס געווען א פסח שני טיש, זענען זיי געקומען און ביים טיש האבן זיי איבערגעבעטן דארטן, און ער האט מיך געלאזט א message יעצט, איינער פון די ברידער, איינער פון די קינדער, ער הערט צו די שיעור חק יעדן טאג, און ער וויל זיך נאכאמאל איבערבעטן בשם זיין טאטן וואס ער לעבט שוין נישט, און אפילו ער האט זיך שוין איבערגעבעטן, נאר ער וויל מיך איבערבעטן, ער וויל זיך איבערבעטן, so וויל איך זאגן אז יא, איך בין א מוחל, איך ווייס נישט אויב איך וואלט געווען דא יעצט אן די אלע דורכגאנגען, איך ווייס נישט אויב איך וואלט לכתחילה עס גענומען, אבער עס איז שוין יא געקומען און עס האט צוגעברענגט צו זייער אסאך זיסע זאכן אויך. so יא, איך בין מוחל פון מיין זייט. זאגט די הייליגע מוסר די חרדים, פרק ס"ו, אמרו זכרונם לברכה, בעת התפילה לא יהא דבר חוצץ בינו לבין קיר, אז בשעת'ן תפילה זאל א זאך נישט חוצץ זיין צווישן אים און די וואנט, והרמז לשכינה שיעשה כל מחשבתו רעה אפילו בלתי רעה בלבבו, ולא יכוון אלא לפירוש מה שמוצא בשפתיו. ער זאל אינזין האבן, ער זאל focus ן, ער זאל focus ן אויף וואס ער דאווענט. ידמה האדם זה העולם לקיץ יפה, דער מענטש זאל זיך פארשטעלן און פארגלייכן די וועלט צו א שיינעם זומער, ואחרי מות לחורף קשה, און נאכן צייט וועט זיין א שווערן ווינטער, ואם לא יכין בקיץ, אויב וועט זיך נישט אנגרייטן אינעם זומער, וואס צו האבן צו עסן און sweaters און אלע גוטע זאכן, ימות בחורף, וועט ער שטארבן פאר הונגער אין די ווינטער, והיינו דכתיב לך אלמלא עצב, דאס וואס האט מען געלערנט שוין, עיין שם, דארט ווי שלמה המלך זאגט, לערן דיך אויס פון א מוראשקע ווי אזוי זיך אנצוגרייטן, אוי יש לפרש שלא יהא דבר חוצץ, דער וואס מ'זאגט עס זאל נישט זיין קיין שום זאך וואס איז א אפטייל צווישן אים און די וואנט, היינו הגוף, דאס מיינט די גוף זאל נישט אפטיילן צווישן די נשמה און די שכינה, אלא כאילו איננו בעולם, ער זאל זיך פארשטעלן גלייך ווי די גוף איז בכלל נישט דא אויף דער וועלט, וידבק נפשו בנפשו, נאר זיין נשמה זאל זיך באהעפטן די שכינה כאבן שואבת בברזל ווי די מאגנעט שטיין ציט צו זיך די אייזן. הצדיק היושב בארץ ישראל, דער צדיק וואס וואוינט אין ארץ ישראל, מייחד, באהעפט ער אלע פיר אותיות אין הוויה, העולם הבא שנברא בי'. דער עולם הבא איז באשאפן געווארן מיט דעם אות י', איז קעגן די אות פון הוויה. ומארץ עד לרקיע חמש מאות שנה, פון די ווייטקייט פון די ערד ביזן הימל שטייט דאך אין די גמרא אין פסחים אז עס איז 500 יאר, שהיא רמז לה' ראשונה של שם, האלט מען שוין ביי י' ק', האדם שבארץ עומד על רגליו, די מענטש וואס שטייט מיט זיין פיס אויף די ערד, רמז לו', ווייל די פיס קוקט אויס ווי א ו', הארץ אשר יושב עליה, די ערד וואס ער זיצט אויף איר, רמז לה' אחרונה שבשם, דאס ווייזט אויפן לעצטן ה'. ובצאתו חוץ לארץ מפריד. ווען ער גייט ארויס קיין חוץ לארץ שיידט ער אפ די אותיות פון שם הוויה איינס פון דעם צווייטן, וואס ווען ער גייט ארויס חוץ לארץ ישראל, והאבות לא יצאו אלא על פי הדיבור, און די אבות זענען נישט ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל, נאר טאמער מ'האט זיי געהייסן. טאקע דער ליובאוויטשער רבי, ר' מנחם מענדל, איז כאטשיג ער פלעגט אייביג רעדן מורא'דיג שיין וועגן ארץ ישראל, איז ער קיינמאל נישט געפארן אויף ארץ ישראל. און די סיבה דערפאר איז ער געזאגט ווייל איינמאל פארט ער, קען ער נישט ארויספארן. און ער האט געהאלטן אז זיין שליחות איז אויף די וועלט, דא אין אמעריקע, אין חוץ לארץ, ווי ער דארף זיין עוסק אין אויפשטעלן די אידישקייט פון די איבער די גאנצע וועלט, עס איז זיין שליחות דא. וועגן דעם איז ער געווען זייער into שליחות, שיקן מענטשן שליחות אין סינגאפור, שיקן שליחות דארטן, שליחות דא, אפילו אין די ווייטסטע פלעצער, ווייל אסאך מאל דארף מען וויסן דארטן איז זיין שליחות. כאטש די אמת איז, ער האט געהאלטן זייער שטארק אז מען זאל אז ער וואוינט אויף ישראל, ס'איז מורא'דיגע הויכע זאכן, אבער עס איז נישט קיין פשוט'ע זאך, מען וואוינט אין ישראל, ארויסצוגיין פון ארץ ישראל איז זייער א שווערע זאך. עוד, נאך א טעם פארוואס די מענטש זאל נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, כיוון שגולה האדם מן הארץ, גורם גלות השכינה עמו, אויב מענטש גייט אוועק אין גלות, אוועק אין גלות פון ארץ ישראל, קיין חוץ לארץ, ווערט די שכינה אויך פארטריבן מיט אים, ווייל די עיקר וואוינונג פון די שכינה איז אין ארץ ישראל, ואם אדם בצרה בצרה בארץ, אויב די מענטש איז אין א צרה ווען ער איז אין ארץ ישראל, וועגן דעם וויל ער ארויסגיין, דיו לעבד להיות כרבו, זאל ער זיך טרייסטן מיט דעם אז ער איז גענוג פאר דעם קנעכט ער זאל זיין ווי זיין האר. ווען דער אייבערשטער געפינט זיך אויך אין די צרה, עמו אנכי בצרה, דער אייבערשטער קומט אויך מיט דעם מענטש אין צרה, זאל ער פארשטיין דאס. המבחר שבאדם הוא הלב, די בעסטע פון די מענטש איז די הארץ. רצונו לומר, השכל. דאס מיינט זאגן פון די הארץ מיינט זאגן די שכל. ותן בלבנו להבין ולהשכיל. דאס מיינט זאגן די שכל. אדער יא, ווען מען זאגט לבבנו אדער לב, געווענליך אין די תורה מיינט עס די שכל צו פארשטיין. וכן אמרו, די זאגן דעת חרטא מה קנית. עס פעלט די שכל וואס ער האט געקויפט, אלע וואס די האסט איז גארנישט ווערד, דעת קנית, אויב האסט געקויפט שכל, מאך עס איידער וואס פעלט דיך, האסט דאך אלעס שוין. והמכעיס ליוצרו, איינער וואס צערנט זיך אויפן זיין באשעפער, במבחר הטובה שהיטיבו, די בעסטע גוטס וואס ער האט געגעבן, דאס מיינט מיט זיין שכל, כמה עונשו גדול ווי שווער איז זיין שטראף. מיינען זאל מען זיך פרייען יעדער איינער מיט וואס ער האט. ברוך השם לעולם ועולם אמן ואמן.